آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, жакъа гьанже цӀияв вищарав муфтиясул тӀоцебесеб суаллъун буго, гьаб сагӀаталда нилъер цеве вукӀарав, нилъедасан исламалъул тушбабаз ватӀа гьавурав Сайид МухӀаммад ХӀажиясул ракӀалда букӀарабщинаб, гьес церелъун рукӀарал масъалаби тӀуразари, гьеб буго жакъа нилъер цӀияв вищарав муфтиясул АхӀмад ХӀажиясулги тӀоцебесеб суал. Гьелъие цӀакъ ниж хӀажатал руго нужер кумекалде. Гьел исламалъул тушбабаз нилъеда ракӀчӀун лъалеб жо буго, гьев нилъедасан Сайид МухӀаммад ХӀажи ватӀа гьавуна щай, щайин абунани гьев чияс Дагъистаналдаги, Дагъистан бахун къватӀибехунги исламалъул къадру борхулев чи, хадуб халкъ цӀазе кӀолев чи гьев вукӀиналъ гьабуна гьел исламалъул тушбабаз. РачӀа нужер кумекалдалъун, нилъ киназего Аллагьасул тавфикъалдалъунги, гьел чагӀазул букӀараб мурад, гьезул ракӀалда букӀарабщинаб жо гӀакса ккезабизе рахъизин, дир хириял диналъул вацалги яцалги. Иншааллагь, гьелъие бищунго масала чара гьечӀеб жо буго идараялда сверухъ цолъи. Гьаб сагӀаталда цо-цо гӀалимзабийин ругел чагӀи руго, бокьараб халкъалда, бокьараб бакӀалда цереги рачун, ниж, масала, шаргӀалъул тӀахьалги церелъун, гьезда цере рахъизе ниж хӀадурал руго, жодоца шаргӀ билълъанхъизабулеб бугин абун халкъалда хабарги биччан, идараялдасаги ратӀалъун, бакӀ-бакӀалда данделъабиги гьарун, цӀидаса ислам битӀизабизе хӀалтӀулел цо чагӀи руго. ГӀобода данделъиялда абуна, цинги жодоцайила исламги цолъизабизе шаргӀалда рекъон хӀалтӀулел чагӀи ругин абун, кӀалъана цо гӀалимзабийин ругел цо-цо чагӀи. Дица гьеб бакӀалдаги абуна, масала, шаригӀаталъул тӀахьалги росе, бицеха, масала, гьаб нижер рахъалдасан нужеда ракӀалда лъикӀал планалги ратанани, лъикӀал пикруги нужер батанани, щай нужеца гьабулеб гьебго план идараялъги, гьелго суалал идараялъги церелъун руго. Щай, масала, идараялдаги рачӀун гьабунани, нилъ цолъизехъинги руго, къуватги бачӀинехъин буго, гьаб нужер ракӀалда бугеб жо кӀиго нухалъ цебетӀезабизе нужер бигьалъиги ккезехъин бугин абун абураб мехалъ, жаниб бугеб жо къватӀиб рехичӀого хутӀичӀо гъовила, муфтийила цӀаличӀев чи вукӀанила, ин абун абураб жо абуна. Гьанже цинги цӀаларавги вищана, гъоз абулеб, гъоз цӀаларал тӀахьалги цӀаларав гьанжелдасан 10 соналъ цеве вищана кӀиабилевги муфти. Гьев вищун хадубги кодалеб гьеб данделъи гьабиялъул магӀна дида бичӀчӀуларого буго. Батанани гъозул шаргӀалда рекъон хӀалтӀулел гьел чагӀи. Гьелъ, дир хириял диналъул вацал, гьаб ЧӀарада районалъул хасго бусурбаби, дир нужедахун гьари буго, ниж нужее хиянат гьабулел чагӀи ниж гуро. Амма росулъ, масала, росдал дибирас абулеб батанани, жал имам муфтиясда нахърилълъуларин абун, нужеца гьев чиясда хӀакъаб рагӀи абе. Гьеб бакӀалда нужер щибаб бусурманчиясе хӀарамаб буго гьеб бакӀалда гьев дибирасда нахърилълъине. Щайин абунани, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Аллагьасдехун гӀасилъулеб бакӀалда махлукъалъе лъиего мутӀигӀлъугейила, дибир вукӀа, дибир гурев вукӀа. Гьаб масала, идараялдасан, идараялда жал нахърилълъуларин абулев чи вуго, ава Къуръаналъул аяталдахунги, аварагасул хӀадисалдахунги гӀасилъарав чи. Къуръаналда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «عليكم بالسواد الأعظم». ГӀемерисел бусурбаби ругеб рахъалда чӀейила, гӀемерисел бусурбабиги идараялъул рахъалда рукӀин лъилниги щаклъи гьечӀо, бищун нилъ рихарал чагӀазулги дагьабги ракӀ чӀараб буго гьелда. Гьеле гьеб, масала, гӀемерисел рахъалда рукӀайин абурав аварагасул хӀадисалда гӀаксалда унев чи ккола гьев дибир. Гьединлъидал районалъул имам ватанани, гьесдаги абизе нужеда тӀадаб буго. Идараялда нахърилълъуларин абунани, цинги ниж нужеда нахърилълъуларин абизе. Щайин абунани, аварагасул цоги кьучӀаб хӀадисалда буго: «من عصاني», аварагас абулеб буго: «من عصاني فقد عصى الله، ومن عصى الأمير فقد عصاني». Дидехун, масала, дие мутӀигӀлъичӀев чи, гьев чи вугила Аллагьасе мутӀигӀлъичӀев чи, Аллагьасдехун гӀасилъарав чи. ТӀад тарав чиясе мутӀигӀлъуларев чи, гьев вугила, масала, цинги дидехун гӀасилъарав чи. Аллагьасдехунги аварагасдехунги гӀасилъарав чи ккола, идараялдаса, масала, щай халкъалъ вищун вуго, гьанже ункъо-щуго районалдасан киналниги имамзабазул подписал гьарурал кагътал рачӀана, гьанжеги киса-кирго рахъ-рахъалдасан рачӀунел руго, районалъул имамзабазул советалъул, цинги жал гьев муфтиясул рахъги ккола, ниж разиялги руго, нижеца гьесул рахъги кколин абун. Щай АхӀмад-хӀажи халкъалда лъалев, Дагъистаналдаго лъалев чи вуго гьев. 6 соналда жал анцӀ-анцӀ росабалъ исламалъул нур тӀибитӀизабулел руго. Гьев чи цӀаларавги вуго, кинабниги жаниб, масала, хӀалхъублъи гьечӀев, ракӀбацӀцӀадав чиясе гӀайиб чӀвазе бакӀ гьечӀо жакъа. Дица абунаниги, гӀаксалдаги ун дица, масала, дун имамас, муфтиясе мутӀигӀлъизе вуго. Нужееги тавфикъ кьеги имамасе мутӀигӀлъизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар!